Nagmarka hinda nga pag-uswag edukasyon ha siyensya ng teknolohiya ha barangay Hilabaan, Dolores, Eastern Samar katapos tagan hintag sa nga Starbooks unit ang Department of Science and Technology DOST ang Hilabaan Elementary School ngan Hilabaan National High School. Dayon nga ginbuhat ang orientation ngan hands-on training katapos ang pagpirmahan Memorandum of Agreement kon MOA din gin-train ang mga ginpili nga administrator ngan users base masiguro ang epektibo nga pagdumara, pagmantiner ngan pagpadayon han paggamit han digital knowledge kiosk. Ini nga inisyatibo sakop han community empowerment through science and technology consist program han DOST nga nagtutuyo mapahaluag ang access han mga estudyante nga magturutdo ha minilmil nga offline resources ha siyensya ngan teknolohiya. Ang Starbooks nga gin-develop han DOST Science and Technology Information Institute kon STII usang importante nga higamit ha pag-aram labi na mga geographically isolated and disadvantaged areas agud mapukaw ang interes ha science, technology, engineering, arts and mathematics. Ginpangunahan ang aktibidad han DOST PSTO Eastern Samar pinaagi kan Senior Science Research Specialist Mr. Mark William Gonzales ngan Science Research Specialist 2 Engineer Floyla Jane Quitorio, samtang gin-facilitate ni Mr. John Paul Avila ang training. Nagpakita gihapon hinmarigon nga suporta ang lokal nga gobyerno ng Dolores. Pangunguna ni Project Focal Person, Mr. Alfonso Nalik. Upod ang ibang personnel nga nagpapakita ang ira paning kamot para inklusibo nga edukasyon nga digital nga pagpauswag ha komunidad. Para Bagong Pilipinas, Penelope Pumida, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan.